Amigos, muy buen día. Bienvenidos a este su canal, Pesca en Kayak con Carlos González. Estamos saliendo de La Salina. La Salina está ubicada entre Ensenada y Tijuana. Somos 4 personas. Viene Héctor Lira, viene Jonathan Pinto, viene Alejandro. La idea es levantar carnada y vamos a trolear un poquillo buscando jureles. Si no encontramos jureles, bueno, tenemos la opción de ir a fondear un poquito también. Y pues bueno, ahí seguramente vamos a encontrar cabrillas, lincat, rocots y todo ese tipo de animales, ¿no?, de fondo. Y pues bueno, quédense conmigo, amigos, en el video. Espero les agrade. Ya saben, suscríbanse al canal, denle like al video, compártalo, se los agradecería mucho. Activen la campanita para que reciban notificaciones de los nuevos videos. Y pues bueno, ánimo, vamos a darle. Y bueno, amigos, ya levantamos carnada y nos dirigimos al punto de pesca. Lo que voy a hacer es bajar este Rapala. Es un X-Rap Magnum 15, baja 15 pies de profundidad. Como vengo en el kayak, tal vez no vaya a bajar hasta los 15 pies, va a ser menos, pero pues bueno, vamos a ver si se engancha algo en el camino. Si se engancha algo, pues bueno, ya se los mostraré, ¿no? Hay mucha bonita en la zona, así que posiblemente sea bonita lo que se pudiera enganchar. Así que bueno, vamos a ver y pues ánimo, ahorita les platico cómo me fue. Y bien, amigos, algo se nos enganchó al Rapala por la manera que está temblando la caña. Sé que es una bonita. Imaginé porque se miran muchas marcas en el sonar. Muchas muy buenas marcas, de hecho. Es una buena bonita, creo yo. Voy a cambiar el ángulo porque está mojada la cámara. Mira que se soltó. Sí, se me soltó. Se me soltó la bonita, señores. Mirar, vamos a seguirle. Ok, tengo un enganche con carnada viva. No sé qué sea todavía. La carnada viva no tenía ni, no sé, unos, ¿qué será? 1 minuto yo creo en el agua. Vamos a ver qué, señores. Me está jalando. Creo que va a ser una bonita. A ver qué es.
jalando buena línea. Creo que enganché un jurel, señores. La forma que está jalando. Sí. Pero está muy retirado, no está hacia abajo. Va a ser una bonita muy grande, yo creo. Ya se alejó. Viene por arriba. Va a ser una bonita. Ya la había de lo lejos. Creo que sí es una bonita, ¿eh? No sé, ya no sé qué sea, Esto no está peleando como bonita. No, esto no es bonita. Ya está clavando. Vamos, sube. Jurel. Yellowtail. Señores, hoy se hizo. Sí, carnal, tengo un hielo a punto de engancharlo. Ok, ahí viene el jurel. Espero que se alcance a ver la toma. Un buen animal, señores. A ver, tengo que darle su tiempo. Buen jurel. Eres mío, papá. ¡Eso! ¡Chingada madre! ¡Woo! Buen jurelón, señores. Ay, güey. Muy bien. Feliz. Déjenles limpio la cámara, creo que está un poco sucia. Se imaginarán. Vicente. Un muy buen animal. El reporte de hijas, porque andaba buscando. Está al revés, pero ahí está, señores. Vamos a ponerle. Ahorita le digo al Mauricio, él es el encargado de los movimientos, ahorita le digo al Mauricio. Ok, ya está. Ok, clip puesto. Viene enganchado en la pura esquina. Espero se alcance a ver. No tenemos formato, ¿qué?
saludarte. Está. Anzuelo Mustad con O-ring. Recomendado. Bien amigos, eso que vieron ahí fue pues el primer jurel del día. Esperemos que sea el primero de varios y para todos, ¿no? Aquí enfrente tenemos a Jonathan, tenemos a Alejandro. Y la técnica fue pues básicamente dejar caer una carnada viva, fly line, y empezar a trolear. La verdad no duré mucho tiempo troleando, fue muy rápido. Se me acaba de ir una carnada en pleno por estar hablando, pero pues bueno, ¿no? Esto ya quedó grabado. Bueno, pues vamos a agarrar otra. Traigo un anzuelo 3.0. Está con un O-ring, ya lo había comentado. Vamos a poner la carnadita. Estoy poniendo el labio hacia arriba de esta manera. Pues bueno, va nuevamente al agua la carnada. Dejo que caiga y empezamos a trolear. Estoy dejando unos 40 metros aproximadamente que se vaya la carnada. Está alejada de mí, así que pues bueno, eso funcionó ahorita y vamos a repetir la dosis. Con un poquito de suerte se vuelve a prender otro. Algo está atacando mi... Ok, enganchado nuevamente. Pero esto es algo pequeño. Se soltó. No se soltó, ahí viene. Pero es algo pequeño. Ok. Me hace que va a ser una rama que anda por ahí. Y ya no jaló, se soltó esto. Lo que haya sido se soltó. A ver. No. Ok, estamos enganchados, señores. Pero... oh, aquí fue. Se soltó. O me reventó la línea. Se soltó. Lo que ha sido se soltó. Oh. Bueno, está bien. Vamos a poner la carnada y va. Vamos a pasearnos igual. ¡Ánimo! Ok amigos, pues seguimos troleando. En esas troleadas al menos ya una vez ya perdí algo. Jonathan sacó un muy buen jurel también troleando. Estamos pues con la carnadita viva y pues nada más pues estamos dando círculos sobre los puntos que tenemos marcados. Se ve mucha actividad, se ve que hay mucha carnadilla. Alejandro acaba de levantar muy buen cálico. Y pues bueno, ahí estamos, ¿no? Seguimos cerqueándole. Estoy en 85 pies aproximadamente de profundidad. Es donde estoy dando vueltas. Está una temperatura del agua de 65.4 grados Fahrenheit, lo cual es muy bueno. O al menos está mucho mejor que la semana pasada que estuvimos en el charco. La semana pasada salimos de arbolitos y no sacamos nada, ¿no? Por eso no hay video de esa semana. Así que pues bueno, hoy ya de perdida ya tenemos el primer jurel. Y pues vamos a seguir la misma técnica. Y pues bueno, ya a lo mejor de regreso puedo castear un poquito. Pero bueno, ahorita por lo pronto pues me interesa seguir troleando, que es de la manera como hemos sacado los jureles, ¿no? Así que pues bueno, con un poquito de suerte y sale otro. Y si no, pues bueno, a lo que sigue. Vamos a darle, ánimo. Vamos a merodear a Jonathan. Está peleándose con una bonita. Una bonita. Esta es su bonita. Pero hoy una bonita medianona, ¿no?
No están tan grandes. Sí, lo que saca ahorita no es tan grande. Pero pues cuenta, ¿no? Sale ahí. No, no se enganchó. ¿Cómo no? Ahí está, ahí está. No, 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 no sé. Es algo pequeño. Pues así, más o menos así pasó ahorita. Se siente como cabrilla. Ahí va para abajo. No. ¡Ah! Tenemos algo más, señores. No sé qué sea, pero la emoción está picando. Es un picoteo constante. A ver qué es. Es una bonita. Es una bonita, güey. Más bonitas. Una bonita, señores. Ahora los hocico. Tiene un nado muy errático, por eso como que no sabía, no podía distinguir lo que era, sentía como cabrilla. Está una chiquitilla y bueno, vamos a dejarla ir. Ahorita traemos otro propósito en mente. Amigos, así es como va a terminar el video el día de hoy. Un día extraño con actividad en la mañana, cero actividad ahorita en la tarde. ¿O cómo la ves, John? Mucha brisa en la mañana. Mucha brisa en la mañana. Y ahorita ya bien cansado. Bastante, ¿no? Salieron buenos cureles, bonitas cabrillas, y así, ¿no? Estuvo muy tranquilo, pero bueno, ¿no? Tuvo calidad. Hubo calidad, exactamente. Así que bueno, espero les haya gustado el video. Dejen su like, compártalo, piquen en la campanita para que le den las notificaciones de los nuevos videos. Y pues bueno, muchas gracias por estar aquí el día de hoy. Ánimo, gracias, hasta luego.